Bato-bato sa langit man na niya. Tano di ka matamaan, aglisikan. Dadita di aggayem, ragadi. No nakasango, very good, iso na. No nakatalikod ka, very bad. Sika titapik na. Untun ka sangsango ng jay may sangagayem na, sika mo titapik. Dahita ti an na dan tayo papagayam. Sika titap-tapikan na ijay bangir. Into no daking ka, di jay mo titap-tapikan na. Oh no! So nga dayta, ada possibility na nga, sikan tumat nga pagibagbagaan na titapikan na. Kasi ragadi nga ron. Tila maragragadi na. Ano ba yan? Nagalas nga gayem. Diba tikasta? Maan-ano lang ay nga istorya kay tidagyay nagpipintas nga experiences. Apakaalaan iti adal. Sa pela kuma, tadagiti kakasta ket ikaten tayo ta saan anasaya at dayta. Nakababalit, pakaalaan ti riri, jagragaragadi, pakaalaan ti riri. Ken sakit ti bagbagi. Okay?